Acara ini disponsori oleh Pemirsa, nemoning rahina Anggara tanggal 4 Oktober warsa 2022 kamargiang upacara mapapada wewalungan ring Pura Bale Agung, Desa Adat Kedonganan. Acara mapapada mawalungan puniki pinaka edan dudonan karya ngusaba desa sane pinaka ngusaba desa pinih kapertama kalaksanayang ring Desa Adat Kedonganan. Upacara mapapada wewalungan wantah pinaka cihna nyuciang sarwa wewalungan sakadi atos, kebo, bawi, asu miwah kakua sane pacang anggen sarana upakara tur sida embas malih dados manusa ring kauripan selanturnyane. Bupati Badung I Nyoman Giri Prasta miwah makatah uleman tiosan ngaksiang upacara mapapada wewalungan sane kapuput olih Pedanda Gede Griya Sibang. Karya ngusaba desa inucap pinaka karya sane pinih kapertama kamargiang olih Desa Adat Kedonganan. Dudonan upacara ngusaba desa sampun kakawitin daweg bulan Juli warsa 2022, tur puncak karya kamargiang nemonin rahina Soma tanggal 10 Oktober warsa 2022. Ring galah inucap edan karya taler kamargiang acara seremonial, inggih punika sembrama wacana saking Bendesa Desa Adat Kedonganan, taler kalanturang sembrama wacana saking Bupati Badung Nyoman Giri Prasta, sapisanan nyurekserahang sumbangan 500 yuta rupiah majeng Desa Adat Kedonganan. Kalanturang antuk nglingga tanganin prasasti pinaka cihna pamargin karya ngusaba desa inucap. Bupati Badung Giri Prasta dahat ngapresiasi ring pamargin karya ngusaba desa puniki. Dane ngaptiang malarapan karya mangkin sida ngwetuang karayuan sekala miwah niskala. Pelaksanaan kegiatan Pujawali hari ini bagus sekali, sudah masuk kepada tatanan berkenaan dengan lontar, sastra, kitab suci Weda untuk pelaksanaan ngusaba desa. Intinya sederhana, bahwa pura di desa adat, baik itu pura desa, puseh, dalem, keseluruhan termasuk Pura Prajapati di sini, di Pura Bale Agung, di Pura Desa. Yang kedua, Pura Persana. Pura Persana yang ada di wilayah Desa Adat Kedonganan, termasuk pelawatan Ida Betara. Yang ketiga, Siwa Guru. Ketika ada keluarga di wilayah Desa Adat Kedonganan ini, maka rong tiga, rong telu yang dik widik kiri kanan itu, yang tengah-tengah itu adalah Siwa Guru. Siwa Guru inilah diajak semua ke Pura Desa Bale Agung. Nah, ini tatanan yang belum perlu kita lakukan, dan semoga pelaksanaan kegiatan Pujawali hari ini berjalan dengan baik. Niki upacara ngusaba desa sane wau pertama kali diselenggarakan ring Desa Adat Kedonganan. Walaupun sampun direncanakan suwe pisan, empat bendesa adat sudah merencanakan, wenten baru tahun niki prasida nglaksanayang santukan napi wastan wenten kemanten kemarin prasida. Nah, niki napi upacara ngusaba desa niki kalaksanayang, membersihkan palemahan Desa Adat Kedonganan. Edan mapapada wewalungan kalanturang antuk ngamargiang upacara mapurwa sarwa wewalungan sane pacang kaanggen sarana upakara tur ngiterang wewidangan pura. Devi, Bali TV.